Komité Revizaun Orsamentu sei avalia ezekusaun kada ministériu nian, molok foti desizaun ba orsamentu adisionál hamutuk biliaun 1.4. Komité Revizaun Orsamentu daudaun ne'e remata ona diskusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, nune'e Prezidente Komité Revizaun Orsamentu Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Komité Revizaun Orsamentu sei halo avaliasaun ba kada ministériu nia ezekusaun ba OJE tinan 2025, molok foti desizaun ba orsamentu adisionál ne'ebé kada ministériu husu hamutuk biliaun 1.4. Tuir Xanana, ministériu barak mak husu orsamentu ho montante boot, maibé ezekusaun la di'ak, nune'e presiza avalia molok aprova iha Konsellu Ministru. Tetu fiskál ami fó 1.8. 1.950. 1.950, 1 bilhão 950 milhões. Adisionál de'it 1.4, 1 bilhão 400 milhões. Ne'e maka ami simu karik osan Fundu Petróleu tinan tolu tan la iha ona. Tanba ne'e maka agora ami halo ezersísiu, semana hirak mai ne'e ami sei buka, hasai iha ne'e, hasai iha ne'ebá. Tanba dala ruma ita hakarak halo buat hotu-hotu iha tinan 2026 mai. Ne'ebé husu ne'e 30 milhões mai atu halo saida. Ui, Timor sei sai di'ak hotu. Mas la sukat kbiit. La sukat kbiit ne'e, hanesan ita temi karik. Nia husu osan atu sosa kareta ida. To'o agora, agostu tiha ona, seidauk book. Maibé tinan mai ne'e, hakarak sosa kareta 10, motór 15, buat oioin. Ida-ne'e katak falta de kapasidade atu komprende dehan, ó iha kbiit iha ne'ebé, maka ó tau osan ba ó halo. Ha'u fó fali ezemplu ida. 2024, KRO mai 2024, ema ida husu osan barak, ami dehan lae, ó hetan 700 mil ba. Ne'e? Komu labele, nia hetan tiha simu tiha. 2025 ninian, KRO ba 2025, nia husu nafatin barak, ami dehan be 700 mil ne'e, ó seidauk halo hotu ne'e. Ne'ebé, ó simu 130 mil ba 2025 ne'e, ó halo tiha, ne'e ó bele husu. Mas komu nia la komprende buat seluk, nia tau de'it iha nia ulun dehan ó bele husu tan. Bele husu tan ne'ebé, ba 2026, nia husu 6 milhões. Nia husu 6 milhões, ami bá haree, tujuh 700 be 2024 ne'e, seidauk to'o metade, ida be 130 2025, seidauk hahú tan, husu ne'e ka lae. Ne'ebé KRO ne'e atu korrije mentalidade hotu-hotu nian, iha instituisoens ne'ebé-ne'ebé de'it, para atu dehan katak osan por programa. Se ó hakarak halo ida-ne'e, ó husu ida-ne'e, ami haree. Ami haree mak boot liu maka ida, entaun tinan ida ita tau de'it ida-ne'e. Tinan seluk mai ita, buat ne'e kontinua ita tau tan ida-ne'e. Antes ne'e, Konsellu Ministru aprova ona tetu indikativu globál despeza nian ba OJE tinan 2026, ho montante biliaun 1.85, bazeia ba setór estratéjiku sira ne'ebé define husi programa governu nian. Ekipa kobertura, GMN.